Dilor mazé ezzonor loi ezzonottú zodi ocánti asé de yíanoré añára boóiyoré, áñci matiyoré, ezzonore ezzone buzáiyoré, hattí hallá dilor mazé ocánti asé de yían buzáiyoré añára furai, baade ekói no farir de óile hom se hom taawunor sáte larái gorí. Añár eçé hottú zodi añár báiyain, RSO r báiyain asé de óile, ítara fight goríbo Borma zalem loiyoré, añár duáñre añár báiyain de basaibó de. Eçé hottú zodi añár báiyain Islami Mahaz wala asé de óile, ítara ducmone marer de óile, ítara cover dibo. Toi índala zodi añár side ottú zodi añár báiyain ínoré marer de óile, añára zodi cover dir de óile, alhamdulillah, yíanottú añára faida faiyum de, añára Rohingya koum mozbut óiyum de, añára platform mozbut óibo de. Ducmone yóttor mazé nise zaibo, ducmonor ziba hósla asé, ducmonor ziba niki ehón power dehár, íba fori zaibo, añárar takot dekíyoré. Ótolla añí aijja fitino añár Rohingya koumor RSO r báiyain, Islami Mahazor báiyain, aró índala honó tonzim asé de óile, e báiyain dóriyo añí mukammal torore añár dilor sáte Allar kosom háiyore hoóidde, zodi añár dilor mazé zodi añí yíanor mazé kosom háiyore hoóir, zodi añár dilor mazé zodi añí fes loiyore hoóir, yáto kizib, yáto khiyanot, yáto jhuf loiyore hoóidde óile, Allah subhanahu wa taalar monti añí basi no fariyum. Toi ótolla añí aijja dilor sáte añí ítar añár báiyain ínoré dawot dir. Aiyó onora añárar fúañti Arkanor zominor mazé mili, miliyoré ducmon ziba añárar asé fura Rohingya koumor, ítarar loi larái gorí, nizor hókolla buliyoré añára mili zuliyoré ham gorí.